Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr bir käämil insan, Gagauziya Mariya Vasilyevna Maruneviç adına bilim aaraştırma merkezinin uzmanı, istoriya üüredicisi Svetlana Romanova. Zaman hayır olsun sizä, Svetlana Yakovlevna. Çok saa olun, ani saymadınız zaametinizi, geldiniz büün, katılêrsınız bir önemli programa, angısını biz adayacez türkologa Pokrovskaya Lüdmilaya. Zaman hayır olsun. Bu ay bizdä pek önemli, ki biz geçireriz 100 yılın yıldönümünü Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskayanın, hem büün dä günü Valentin Aleksandroviç Maşkonun, kim seftä yazdı gagauzlar için, hem kim aaraştırdı gagauz halkın kulturasını hem adetleri, hem topladı pek çok material, angısı çıktı bu 2009-cu yılda, seftä çıkardılar onu yukarı, hem biz şindi var nicä onnarlan tanışalım. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada, kalın bizimnän. Saygılı siiredicilär, hem dä paalı bizim musaafirimiz, büünkü kolümnemizdä laf gidecek filologiya bilgilerindä doktor için, professor için, anılmış bilimci insan için, türkolog için, Pokrovskaya Lüdmila için, angısı pek büük iz braktı bizim halkımıza deyni. Bu ayın 18-indä Lüdmila Aleksandrovna 100 yaşını tamannayaceydı, nicä siz birazcık taa ileri sölediniz. Bu üzerä Gagauziya Bakannık Komiteti haberledi baba mart ayını bu käämil insana. Sanêrım, ani bu bir pek islää karar adamaa deyni bu ayı Lüdmila Aleksandrovnaya, angısı braktı unudulmaz izi bizim halkımız için, bizim cümlä için. Ne söleyeceniz, Svetlana Yakovlevna? Bän sanêrım, ani bu pek dooru hem önemli karar çıktı, ki biz lääzım bilelim o insannarı, angılar koydular kendinin eteeni hem çok yaptılar gagauzologiya için hem gagauzların dili için, kulturasının, literaturası önemli, taa dooru etişsin sonuna. Sayêrım, siz dä bu sıradaysınız, çünkü siz dä pek gözäl lafedersiniz, üürendiniz, bilersiniz bizim ana dilimizi hem dä çalışêrsınız ilerletmää onu, ki biz dä onu verelim bizim evlatboylarımıza. Bän küçükkän açan çıkardım sokaa oynamaa, istärdim oynamaa uşaklarlan, ama onnar annamardılar beni, rusça açan lafedärdim da, onun için üürendim. Siz bilersiniz, bän kısmetli kendimi sayêrım, ani bän sizinnän yazêrım bu programayı. Çünkü duyêrım içinizdän, nesoy sizdä sevgi var bizim ana dilimizä, gagauz dilimizä, şıralı dilimizä söleyecäm. Da siz savaşêrsınız bu uurda diil bir yıl, bu da çok eder. Bän sanêrım, ani Lüdmila Aleksandrovna da dooru söledi. Yaşamaa insannan da bilmemää onun dilini, bu pek kötü iş. Bu diil dooru. Dooru sölediniz. Dooru, Svetlana Yakovlevna. Bileriz, ani bu üzerä avtonomiyanın herbir üürenmäk okullarında, muzeylerdä, Komrat devlet universitetindä geçiriler türlü toplantılar. Gagauziya Mariya Vasilyevna Maruneviç adına bilim aaraştırma merkezi dä bu günnerdä geçirdi tombarlak masayı, angısında siz dä, Svetlana Yakovlevna, pay aldınız. Bileriz, ani siz dä Pokrovskaya Lüdmilaylan tanışardınız. Getirsiniz aklınıza, nesoy siz ilk sıra buluştunuz bu käämil insannan? Sölemää, ani tanışardım, bu pek büük laf, tanışardım. Bän geldim Mariya Vasilyevna Maruneviç, açan o çaardı beni işlemää universitettä. Taman çıktılar kurslar bakalavr için, da bän geldim programaylan, görsün onu Mariya Vasilyevna hem sölesin, var nicä onu ilerlemää. Bu vakıt Mariya Vasilyevna işlärdi Lüdmila Aleksandrovnaylan, da o söledi, tanıştırdı, kiminnän o işleer, kimim bän. Hem Lüdmila Aleksandrovna ölä baktı da deer: "Gagauzça lafedersin?" Deerim: "Lafederim." "Var nicä üüredäsin uşakları." Angı yılda bu oldu, Svetlana Yakovlevna? Bu oldu 1909-cu yılda. 99-cu yılda. Где-то 2000 yılda, bu vakıt. Da bän birkaç minut bekledim. O kalktı da deer: "Извините, что пришлось вас задержать". Te benim tanış, nicä biz görüştük, te nicä bän onu gördüm. Bu pek inteligent insandı. Hem te nicä söledilär toparlak masada, o beenmärdi, naşey sän söleersin, naşey yapêrsın. O yakışardı senin yanına da ölä usluca sölärdi, ani işidäsin pak sän bunu. İşidäsin hem dä annayasın. Да, то есть, чтобы понял ты это замечание, чтоб не оскорбить, обидеть, настолько вот тактичным была вот она человеком. Ama çünkü sizä uydu barabar onunnan Komrat devlet universitetindä çalışmaa, söleseniz, ne soydu o üüredici? Bän bir dä lekţiyana gitmedim, bilmeerim, ama te lafedärkän studentlärlän, onnar mayıl olardı, nicä o ilin hepsini annadardı, hem o sayardı studentleri, nicä insan, angılardan зависит, çekiler, çekiler gagauz dilinin bilmesi hem ileriletmesi. Söleseniz, ne kadar önemli, söleyecäm, Komrat devlet universitetinä bilsinnär deyni studentlär Lüdmila Pokrovskayanın işlerini, bilgilerini, bilim işlerini. Onun işlerini lääzım bilsinnär diil pak studentlär, ama hem üüredicilär, angılar getirerlär gagauz dilini hem literaturasını, hem istoriya, kultura, gagauz halkının istoriyasını, kulturasını hem adetleri, çünkü onun işleri bizä örnek, nicä lääzım aaraştırmaa, nicä lääzım yazmaa kendi fikirlerini, hem onnar bizä sızıntı bizim büünkü aaraştırmaları için. Siz birazcık ileri gittiniz, çünkü bän ayırı bir soruşu hazırladıydım sizin için, üüredicilär için, hem dä Gagauziyanın yaşayannarı için, gagauzluun, söleyecäm, cümlesi için. Ama isteerim sölemää, ani bana uydu hep buluşmaa, diil bir sıra, çünkü hepsimiz bileriz, ani Lüdmila Aleksandrovna yaşardı bir parça vakıt Mariya Vasilyevna Maruneviçtä. Buluştum onunnan, vardır yazdım onunnan programada, çalışardım o zaman Gagauz radiosunda, ama söleyecäm, ani pek derin fikirli bir insandı. Alizdän inteligentti. Ölä bir yavaş insandı. Dooru sölediniz, ani o ölä sölärdi, ani sade sän annayasın. Diil başkaları, ama sän. Çünkü bu sana deyni adalı, sän onu lääzım biläsin. Te bän dä hep ölä tutêrım aklımda Lüdmila Aleksandrovna. Pek canım acıyêr, ani bizim aramızda o yok, ama onun yıldızı hep kadar şılêêr, çünkü nereyi dä sän dönmeyäsin, hep kadar karşı gelersin onun işlerinnän. Pokrovskaya Lüdmila Aleksandrovnanın yaptıkları gagauz dili, literatura hem gagauzovedeniedä pek büük. Deyecez, yabancı devlettän gelmää, üürenmää gagauzların folklorunu, tanışmaa bölä käämil insannarlan, nicä Mariya Maruneviç, Dmitriy Karaçoban, İvanna Bankova, Lidiya Baurçulu hem dä taa çoyu başkalarınnan. Da ondan sora o kararladı kalmaa burada çok yıllara. Burada çalıştı, durdu gagauz avtonomiyanın kurulmasında. Bu, Svetlana Yakovlevna, pek çok eder bizim için, gagauzlar için. Yabancı insan yaptı gagauz halkına o kadar faydalı iş, angısını yapmadılar hem yapmêêrlar büünkü vakıtta bizim aaraştırıcılar, bizim politiklär, öndercilär. Çünkü Lüdmila Aleksandrovna koymadı başına politikayı. Onun önündä durardı bir soruş: nicä korumaa hem nicä yapmaa dil hem kultura halkın çıksın üzünä, ilerlemää onu. Hem Lüdmila Aleksandrovna yaptı pek çok gagauz dili için, çünkü o herbir uurda, herbir konferenţiyada, herbir kendi işindä yazardı: gagauz dili, bu diil bir parçası türk dilinin, bir parçası bir başka türk dillerdän. O ayırı kendi başına dil. Hem var pek çok onun son işleri, angılarında bu o yazêr. Hem bakın, 1950-ci yıllarda hem 1909-cu yıllarda açan koyuldu soruş kurmaa gagauz alfabetini bir grafikada, kiriliţada, hem sora geçirmää onu latiniţaya. Hem bu iki vakıtta Lüdmila Aleksandrovna kendi başında topladı hepsi, naşı o bilärdi türk dilleri için. Naşı o üürendi, açan gezärdi küü-küüdän Gagauziyada. Da o söledi, dil lääzım katmaa, naşı var gagauz dilindä, hem naşı var türk dillerdä. Gagauz dili zengin, onu lääzım üürenmää. Hem bän sanêrım, bizim filologlar hem studentlär, angılar üürenerlär gagauz dili hem literaturasını, onnar lääzım, tä nicä yaptı Lüdmila Aleksandrovna, geçirmää kendi lingvistik praktikasını, toplamaa o gagauz lafları o insannarda, angılar onnarı bilerlär, angılar taa yaşêêrlar. Hem var nicä, tä nicä o yapardı, alardı folkloru da ruçkaylan elindä yazardı o lafları, angıları o işider seftä, angılarını o almêêr esabına, naşı bu, hem gidärdi taa bir sıra o insannarı annamaa, naşı bu laf, lafın maanasını. Maanasını, bu lafın maanasını. Tä bizä dä şindi bunu lääzım yapmaa. Pek dooru söleersiniz. Çünkü gezdi çok gagauz küülerindä o. Kendi ömrünü Lüdmila Aleksandrovna koydu gagauz dilinin gelişmesinä, gagauz yazının, gramatikanın kurulmasına hem dä ilerlemesinä. Bu söleer onun için, ani avtonomiyada sık geçirilerlär bilim-praktik konferenţiyaları hem tombarlak masaları Lüdmila Aleksandrovnanın adına. Ne kadar önemli, sizin bakışınıza görä, geçirmää deyni türlü toplantıları, angıları adalı professora Lüdmila Pokrovskaya? Yıl-yıldan geçer türlü oluşlar, angılar baalı Lüdmila Aleksandrovnanın aaraştırmaları için. Her yıl üzünä çıkêr eni bir fakt mı, osa teoriya, naşı o yazardı. Bu yıl da Vitaliy İvanıç sırf gösterdi, ne önemli onun yazıları insannara, angılarlan o barabar işlärdi. Onun fikirleri, ani açıklêêr bu yazıları. Hem sanêrım, ani bu da pek önemli, çünkü biz lääzım bilelim ölä insannarın çıkışları, yaptıkları biz gagauz dilin kulturasının, folkloru için, lingvistika tarafından, ki bu ilerleder dili hem kulturayı. Dooru sölediniz. Pek dooru çizgilediniz. Pek sevindirer, ani Gagauziya Mariya Vasilyevna Maruneviç adına bilim aaraştırma merkezin uzmannarı geçirerlär türlü toplantıları, tumbarlak masaları, angıları adalı o insannara, angıları braktılar büük iz bizim avtonomiyamızın ilerlemesi için. İsteerim sölemää, ani var çok bizim yazıcılar, angıları geçindilär. Gagauz patriotları da, siz herzaman savaşêrsınız onnara deyni, onnarın anması için deyni geçirmää türlü, söleyecäm, tumbarlak masaları. Bu pek çok eder, bu söleer, ani siz gidersiniz halklan bilä bir yoldan. Svetlana Yakovlevna, siz nicä Gagauziya Mariya Vasilyevna Maruneviç adına bilim aaraştırma merkezinin uzmanı, söleseniz, ne kadar önemli, ki avtonomiyanın nicä gençleri, üüredicileri ya da büük yaşta insannarı tanışsınnar türkologun, profesorun Pokrovskaya Lüdmilanın yaratmalarınnan. Bän geçecäm rus dilinä. Buyurunuz. Birazcık. Знание и изучение, знакомство с работами такого человека, как Людмила Александровна Покровская, важно для всех. Прежде всего, это воспитывает, с одной стороны, гражданственность и патриотизм, чувство гордости, особенно, что человек издалека, человек, который не является даже представителем тюркского мира, который полюбил язык, и вот это важно показать, что коренному носителю языка стыдно не знать его, стыдно не увлекаться его изучением, стыдно не знать о таких сторонах культуры своего народа, как фольклор, потому что это якобы не модно, но это интересно и полезно для того, чтобы и морально-нравственно воспитывать и молодёжь, и с другой стороны, вот этот вот стержень этнический, национальный, культурный стержень, чтобы он существовал у представителей разного поколения, всех непосредственно, что молодых, что среднего возраста, что пожилых. И не случайно ведь говорят исследователи, филологи о том, что народ, который забывает свой язык, свои традиции, сам себя обрекает на исчезновение. И вот в этом случае хочется вспомнить строчку одного из стихотворений. Вот я думаю, что жизнь Людмилы Александровны Покровской, она способствует реализации этой строчки: «Atılma dilindän, halkım». Çünkü halkın istoriyası olmasın, halk ta yok nasıl ilerlesin. Ölä. Svetlana Yakovlevna, te şindi bu studiyada peydalanêrdı Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskaya. Siz ona ne söleyeceydiniz? Saa ol. Hem sizin işinizi ilerlederlär. O ölmedi. Çünkü 160 bilim işlerini, angılarını o yazdı, bu bir pek büük çalışmak. Onun işleri büün dä faydalı, hem onnar vererlär bizä örnek, nicä lääzım aaraştırmaa, nicä lääzım dooru kendi işini kurmaa, işini getirmää, ilerletmää. Hem bu büük pay alması ilerletmää halkın dilini, literaturasını hem istoriyasını. Hem dä nesoy insan kalmaa. Da. Herbir vakıtta insan kalmaa. Ne geçirdi bu karı, hem o kaldı pek inteligent insan. Ölä dä o kalacek bizim fikirimizdä, ne kadar yaşayacek bütünnä bizim gagauzluk. Sanêrım, ani ölä dä olacek. Pokrovskaya Lüdmila Aleksandrovna kendi yaşamasını adadı gagauzların kulturasına, nicä birkaç sıra söledik büünkü programada. Çalışıp Komrat devlet universitetindä, o terbiä etti bilimcileri hem üüredicileri, yardım edip gagauz dilinä kazanmaa deyni islää eri türk dialektlarında. Lüdmila Aleksandrovna geçindi bizim aramızdan 2009-cu yılda, ama onun anılması yaşêêr hem dä taa çok yıllar, asirlär yaşayacek gagauzların üreklerindä. Sanêrım, ani sade bölä. Da bizim borcumuz, Svetlana Yakovlevna, sizincä üüredicilerin, bizimcä televizionun hem dä radionun çalışannarının borcu, sanêrım, ani biz lääzım herzaman anmaa bu insannarı, angıları braktılar pek büük iz, mayıl iz bizim dilimizdä, bizim kulturamızda, adetlerimizdä, dinimizdä. Sadecä bölä bizim halk var nasıl ilerlesin, açan anılaceklar o insannar, angıları, genä söleyecäm, yaptıkları pek büük bizim halkın önündä. Bän sanêrım, ani bunun için ki da çok fayda işi yaptılar bizim merkezdä. Herbir okula getirdilär lekţiyaları, çok okullara lekţiyaylan gittilär. Hem hazırladılar prezentaţiya, hem material üüredicilär deyni, onnar getirsinnär bu insan için herbir klasa. Var önümüzdä taa üç gün bu ayın, söleseniz, ne neetlersiniz taa geçirmää? Bu günnerdä taa bizim aaraştırıcılar gezerlär okullara, neredä geçirerlär lekţiyalar Lüdmila Aleksandrovna için, hem çıkışları, angılar yaptılar Tombarlak masa, onnarı getireceklär bizim halk topluşuna, bizim ispolkoma, ki orada var pek faydalı предложение, cümlär, angıları yazdılar, açan geçirdi Tombarlak masa. Hem bän sanêrım, ani merkezdä bizim tiparlayaceklar o dokladları, angıları getirdilär Tombarlak masa bizim üüredicilär hem aaraştırıcılar. İsteerim sölemää bravo sizä, çünkü bilim aaraştırma merkezi bu ayın süresindä ma herbir okula gitti. Barabar komisiyaylan, bän bilerim, barabar insannarlan da geçirdiniz lekţiyaları, angılarını adadınız maasuz Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskaya. O kendi aaraştırıcı işleri yaptı bu sovet vakıdında. Hem dä bendä tarihçi, sanêrım, ani Lüdmila Aleksandrovna kendi işinnän ilerletti onu, ani yaptı Maşkov. Çünkü onnar da hem Maşkov, hem Pokrovskaya islää çalardılar. Da hem biri, hem öbürü topladılar çok folklor. Angılar şindi bizim muzıkantlar, kulturologlar var nicä koysunnar, ki olsun programada bizim ansamblelerdä. var nicä onnarı çalmaa, var daje yazılı oyunlar, hem ani onnar bilärdilär muzıkayı, onnar daje notaları yazardılar, var onnarın işlerindä ölä dä. Hem bizim resimcilär var nicä baksınnar o resimneri, ani yaptı Moşkova, ani yazardı hem çizärdi kendi bloknotlarında Lüdmila Aleksandrovna. Bunu da var nicä aaraştırmaa hem bakmaa, çıkarmaa üzä. Görerim hepsi onnarı. Hem bän sanêrım, ani bizä dä var nicä aaraştırmaa ölä bir maket, nicä vardı, naşı onnar gördülär, naşı var şindi, naşı biz kaybettik, hem ne lääzım yapmaa, bu kaybelmesin, ama ilerlesin ötää dooru. Bravo, pek bir derin fikir sizdä, Svetlana Yakovlevna. Sanêrım, ani siz nicä bilim aaraştırma merkezinin uzmannarı bu söleyecäm fikiri dä savaşacınız çalıştırtmaa hem dä işlettirmää. Saa olun, ani geldiniz, ani büün andık türkologu, profesoru Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskaya hem dä Valentin Moşkovu da. Allah baaşlasın saalık, hem dä taa çok-çok yıllar siz aaraştırasınız. Çünkü taa bir şey isteerim sölemää, ani bu da gagauz dili diil sizin diliniz. Yabancı dil gibi sizä geler. Ama siz o kadar gözäl sıraları kurêrsınız, ani sanêrım, çoyu lääzım sizdän örnek alsın, kim o düşüner üürenmää hem dä annamaa bizim gagauz dilimizi. Saa olun siz dä, var olun siz dä. Ani getirin taa ileri bizim insannara znaniya, bilimlär, ölä meraklı insannar için, nicä Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskaya hem Valentin Aleksandroviç Moşkov. Saygılı siiredicilär hem dä Gagauziyanın yaşayannarı, te bölä laflarlan başarêrız büünkü Gagauziya gün-gündän programasını. Taa bir şey isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu bir käämil insan, Gagauziya Mariya Vasilyevna Maruneviç adına bilim aaraştırma merkezinin uzmanı hem dä istoriya üüredicisi Svetlana Yakovlevna Romanova. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.